Aciu que casèt sus eras sèt Gironesas. E qu'èran a shivau sus un banha de Valesa. Eh oui. Que n'aviam arredut soent d'aquerò, eh? Papà, quand i èra joés, que dia garçon de cafè a Sent Gironç. E après, i trebalhèc dus ans, de 16 a, de 15 a 17 ans, 17 ans. E après que li mancava, e toti es copins d'ací, toti qu'èran a Bocard, a Ventalló, que se trobava, s'i vejava a Sent Gironç. E que partic, venguec de trebalhar a Ventalló, que demissionèc de garçon de cafè entà ganhar mès pòc. D'èster ací. E mès entà èster ací.